Daluyon! Napalabas, naklaat ni Loretta apaman asinalodsod ken kuana ni Vanessa. Noan niya ter aramiden ni Dodoy iti lugar ang nakapapatayan ni Senyor Ismael. Numampay na saer tirikna ni Loretta. Inlawlawag na iti gayem na. Ngawan amuna kadagiti aramiden ti kabsat na. Akasmet lang iti kinaawan ti amu ni Vanessa ti aramiden ti amana. Iti sabali abangir, napan ni Soledad iti ayan ni Helen. Ket impakaamuna asimmang puetan iti probinsyada ti bangkay ni Senyor Ismael. Saan nalapdan ni Helen tiriknana. Ket nakunana asan pay nga umno ti gundaway. Tapno maamuan dagiti makaamammo ken kuana ti panagsublina. Kabayatan na, nagpakada ni Mateo ken ni Marcela. Tapno agdakiwas daytoy iti dayta arabi. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Daluyon! Apay, Mateo, agdakiwas ka kadi anak ko. Kasapulan, nanang. Saan arumbeng agpamayanak? Di rumbeng agpalabas sa kiti oras. Tamangan no ado ti mapalabas ko ang masapul gayam iti lablaban tayo. Ay, sika ti makaam mo, anak ko. Ngam aganad ka kumaa. Wen, nanang. Di kay agdanag. Wen gayam, nanang. Nakita yo ka din ni gobernador iji mansyon. Ha? Ne, jak nadlaw kaslaawan mo't ijay. Kasta ka di. No kasta nga rod. Nakarkaron anas ken arumwarak. Sa dino nga minti panggap mo apapanan ita arabi, anak ko. Planok ti mapan iji mansyon dagiti Villaflor. Anya, ay di ka man, Mateo. Amom ka dino anya ter aramidem. Amok, nanang. Amangan no adda ti maamuak no mapanak agpaliiw iji lamayan. Nang runa no mairan nga addan to iji ti gobernador. Ay, delikado, anak ko. Nang runa kat adda dagiti pulis ijay. Nanang, nalipatam samatan. Sa anak mat awantad kat. Anya kumano adda dagiti pulis ijay. Mateo. Nagpukawaklaan gaputan na disgrasya. Ti ammo ti amin, ket nataya kon kalpasanday di anapasamak. Tay talaeng ti kayat ko nga anatan, nanang. Ti maamuan da si bibiyagag kayam. Tapno nawayaag ang makapagtignay. Awanin ti sabalipay. Iso apanagkunak ket sa anak agpagkat. No bilang tamapanak agpaliiw iji mansyon. Iso addi ka kumamadanagan, nanang. Kumusta ni Vanessa? Napilit mo ka di anangan? Nangipaunag mo ti basit, Manuel. Masaya at ba't no kasta? Narigat namin no sa namangan. Amangan nun niya ti mapasamak kan kuha na. Naku namon. Narigatan no isukit di ti agbanag adakas. Una, Ngam, niyayak laring ti pakadanagak. ha? Apay Loretta? Sipod ka no na isang patibangkay ni Senyor Ismael dito mansyon. Saan pa'y anang ipaunag apulos? Kan maimay-mayang latan. Makapadanag ti kasta adyar na. Sa bagay. Nadlaw ko mat dayta. Kun, pulos sa sana makasarita. Mat-mat-mata na latan tilungon ni Senyor Ismael. Masyanak kan kwa na. Sana bale. Padasag nga lukuin ang mga no madamdama. Narigat mo, no isukit din ti pakapasamakan ti dakas. Sige, Manuel. Ay, uwan kayam. Talaga kadiasan ka pa yung agsubli di ospital? Binilin ko ti privado a nurse sa mangbambantay ka ni Manong Andrew. Amunan ti aramidan na. At damat punto ni Mateo kahit Marcela. Ngam nakaamam aklata ti aramiden na. Imposible nga awan tulakit di ti uray may sa makabigbig ken kuana no bilang laeng. Ay, Day tati pagamkak. nalawag di ko na ni Mateo. Saan mo't awantad kahit? Awan ti basol na itilintag. Adda akditan mindo.
Ngam kasanon, no agbuteng dagiti makakita ken kuana nga am-am una. Anya nga agbutang ti kayat mo asawan. Natural. Ti amuda kat natayan ni Mateo. Gapo iti napasamak ken kuana iti. Sigurado nga agbuteng da no makita da si bibiyag. Ket dayta ti iyam amak ko, Mindo. Pulos asaan man ang apimanaw ni Yaya Claring iti nagtakderan na. Iti abay ti lungon ni Senyor. Arignan abambantayan na naimbag tinakamasayag abangkay. Ngamadlaw tinakaro aliday iti rupa na. Iso na lang, tadyak amunoan niya ti makagapu iti panagliday na. Loretta? Apay Vanessa, anya ti may pahikukan ka. Umay ka pa iji silad ko. Tapno makainana ka. Anya? Dinakpagdanagan, Vanessa. Imayak dito'y amakipagrik na. Saan kat nga umay agina na? Ngam Loretta, sumagmamanon arabi anapuyat ka. Gapo iti kaadda ni manong mo iji ospital. Kabaulak, dinak ko mapagdanagan. Sigatirumbang nga agina na, Vanessa. Wano saan, niyayak laring ti allukuyam nga agina na. Gaputa sa bali ti madlaw ko adyar na. Pudno gayam nga ado ti pulis nga agbambantay diti mansyon. Anak ay masayagan ti bangkay ni Senyor Ismael. Ngamawan ti rumbeng nga pagdanagak. Basta agtignayak lang iti normal. Tapno saan da amadlaw ngagpalpaliwak. Awan laki diti madugtalak. Numadlaw da ngagpalpaliwak lagayan. Iso nga addaak diti mansyon dagiti Villaflor. Kayat ko... Ni gobernador ti Simangpat. Iso ti paliwag. Parang no addaki diti madugtalak. Bayat ti kaaddak diti lamayan. Nana Soledad, makipinat na kayo ka dito'y lamayan? Ay, uwanan abalasang ko. San abale, tagkuyog kamin tulaangan ka ni Manuel nga agawid inton agsapa. Agyaman na kitipan nakipagreknayo iti gayam ko, Nana. Kaskan ka, nasingpet kan managtulong ni Vanessa. Pudno nga daatap mi iti amana. Ngam saan arumbang aguura ti pagturayon mi ita. Kan maysa, ni Vanessa tinaskan nga andingayon mi. Agyaman na, Nana Soledad. Talaga akasapulan ni Vanessa ti mangandingay kan kuana ita. Agpada kami nga ti pagdaldalanan na. Ngam ad-adda akasapulan na ti mangandingay ita kan kuana. Handa kami laang dito'y Loretta. Manamnaman na kami. Kas makita mo't, sumagmamano kadagiti tumultulong ita, ket Pasig akalugaran me. Apay anak kariing kayo pay laeng, tatang. Talaga nga inururay ka anak ka. Sa anak namin na makaid na. Diyak mo, nga magtibtib bayo Tatang, Anya tinapasamak. Natuloy ka kadi anapan ni lamayan. wen tatang. Kahit anya nga'y Mateo. Adda ka din na doktalam. Oy. Awan, tatang. Saan gayam akas di kalakati amin? Mateo. No pampanunotek. Kasla naglaka. Ngam no aktualin niya aramidak. Narigat gayam. Kahit anya ti planom ita. Nasken ang makapanunutak iti kasayaatan niya ramidak. Tatang. Saan a basta-basta ti kayat ko aduktalan. Iso anasken ang masaganaan. Ken mapanunot ko anaimbag. Noan niya ti kasayaatan ang maaramin. Para kan kada ito'y tinimpla kagatas, Vanessa. Pangaasim, ta inumam ko ma. Agyaman na, Loretta. Awan na nyaman na. Kasapulam day ta. Nang runa kat saan kamot ama kapangan iti husto. Nakababain kan ka.
Imbes nga daka ko maidyo ospital ang mga asikaso iti kabsat mo. Imbagak matan. Adda pribado ang nurse ang mga asikaso kan ni Manong iti ospital. Iso nga awan ti rumbang apagdanagam. Ni Yaya, nakalidliday iti ayan na. Madlaw ti na idumduma a kinaliday na. Idi rabi ipay laakas ta ni Yaya Klaring. Tirigat na. Di na kaya ti mangipaunag iti urayan niya. Kan saan ang matagtagarin no kasaritam? Pasaray aglualatan. Anya? Day ti agpaiso, Vanessa. Nakarkaro pa iti pan nakaapekto na iti napasamak. Ngam si ka mismo nga anak ni Senyor Ismael. Nauray mo gayam asim mangpet ni Mateo itay parbangon. Wen Marcela, magagaranak ngamin ang makaamo adagos no anya tinagbanagan ti pagnana. Awan latta. Kayat mo asawan. Awan tinagmamaayan tinaramid na. Ti pa nagpaliw na ti kayat ko asawan. Awan latta. Iso amaw upay ni Mateo. Kat imbagam kumakan kwa na asaan arumbang ang maupay Imbagam kuma nga addan tumatlaang tinasaya at abanagan ter aramiden na. Imbagak dayta. Ang sana malapdan nga dalatapan nakaupay na. Gapot ta panagrik na ket awan mararamidan na. Minto. Ay, talaga nariga ter aramiden ti anak ta. Swerte laang no makakalap iti napatag nga impormasyon iti kabiitan a panawen. No kasta solidan, rinabiing adda ka ijay lamayan. Ay, saan mo't Helen? Gamasansan ang mapanak ijay. Nang runa numapan mo't ti anak ko, ani Manuel. Agad, anya ti madamag. Saanan apagbayagan ni Vanessa ti panakalamay ti amana. Inton bigatan ti tabon. Maudin arabi iti lamay inton madamdama. Kasta ka di. Sigun kan ni Vanessa, awan mo tinaskan nga urayan na. Kan nakarkaro la kano amakarik na iti saem, bayat amakitkita na anak amasayag ti amana. Sa bagay, isulaang mat ti addaan karbangan nga agdesisyon no maipapan iti dayta abanag. Isu arumbang laat ti desisyon na ti masurot. Manong Andrew? Manong? Nakaad-adayo manan ti nakaiturungan ti imatang mo. Nakariing ka ngagpaiso. Ngam saan ka amatagtagari? Nakamulagat ka ngagpaiso. Ngam saan ka amakasarita? Gapot takas ladinak mo't mangmangag. No pa'y kasta, mangmangagnak mo't siguro. Agpaimbag ka kumaadagos ha. Tapno makarwar ka mo't tandi di ospital iti kabiitan a panawan. Gayam. Kas iti sigod. Makaamupay lakan ka ti nurse mo ha. Ngam sa nabali. Tamaudin agundaway ita panawan ka. Ngamin, maudi mo tanagundaway anaskan nga anding hayak ni Vanessa agayem ko. Pasensya kan manong. No jak maibagan no anya ti rason. Amkak ngamin nga amangan no makaapekto ken ka. No bilang tamaamuam no anya tinapasamak. Angam sana bale. Maamuam tumatlaang ti amin, apaman nga agimbaggan. Adu ti tao itaan. Mauding haminin arabi ti lamay. Maitabo ng inton bigat ni senyor. Ay, panagkunam. Addangatan. Shh! Di mo ituloy nga ibagatinagan na.
Amangan no da makangagkan ka, Marcela. Minto, San aron ba nga pagsaritaan taday ta ita? Narigatan. Ala, umay kakit de. Tamakidupong ta kadagiti agkarkararag para iti maudi alamay ni Senyor Ismael. Alas 2:30 niti parbangon. Ngam adulat tati tao di tamansyon. Talaga nga adu tinakipagrik na kini Vanessa. Iti maudi agon daway apan nakalamay ti amana. Panggap ko itay asarkan ko matilugan ni gobernador. Ngam sa anak kan iti gundaway. Sa bagay, nasaysaya atin asa anak kan iti gundaway. Ngam ti may sagmakak. Ngamin, nakaalerto dagiti buyot na. Iso nga awan apulos ti uray basit la akan nito amay patungpal ko kumatiplanok. Tinasayat, pumanaw akong ditoy. Ang mga no at dapay makadlaw kanyak. Vanessa, datayo langan kadayayak laring tinabatbati dito'y Campo Santo. Nagpapanawan dagiti nakitabon. Kaslasan ko pa'y lapat dyan, Loretta. Vanessa, agsangit ka manan. Anya na nagpardas dagiti pagteng. Kasladyak pa'y lamamati at ipansyon iti sangot ay itagat pansyon ni Papa. Talaga ang narigat nga aklunan. Nang runa kat kalati sa sangbay ti saan aninam nama apasama. Ngamnas kan nga agbalin ka anatibkar, Vanessa. Saan arumbang apailuyos ka iti kinaladingit? Laglagi pamanas kan nga agtultuloy ti panagbiag. Kasladyak amuno niya ti rumbang nga aramidak itatawanan ni Papa. Adaak lang iti sibay mo. Saan ka abaybayan? Ikarik dayta. Agyaman ak, Loretta. Agyaman ak tayo tilaksid ti paspasaram iti agdama. Kat din ak pinaybayan. Agyaman ak... Natali mo daw ni Yaya Claring! Anya ti mapasamak ken ni Yaya Claring. Gagayem, di uliwayan adenggen. Ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, nagdanag ni Bakit Marcela gapu iti imbaga ni Mateo. Amapanda ito'y ijimansyon. Ket agpaliiw, bayat ti panakalamay ti bangkay ni Senyor Ismael. Kaya't kumalapdan ti Bakit ti anak na. Ngem awan metlang ti naaramidan da ito'y. Iti sa bali abangi, ni Nana Soledad ti para idanon kini Helen. Iti nuan nyaman ti mapaspasamak iti panakalamay ti don. Agdandanag met da Manuel ken Loretta. Gapu iti nadlaw da ana idumduma a kinaladingit ni Yaya Claring. Gapo iti ipupusay ni Senyor Ismael. Naglabas ti aldaw, na itabunen ti don. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy, ti nobela tayo, anapaulwan. Daluyon! Anyan ang nagpardas dagiti pagteng. Kasladyak pa'y lamamati at ipansyon iti sangot ay ita. Kat pansyon ni Papa. Talaga ang narigat nga aklunan, Vanessa. Nang runa, kat kalati sa sangbay ti saan aninamnama apasama. Ngamnaskan nga agbalin ka anatibkar. Saan arumbang nga pailuyos ka ay tiladingit? Laglagi pang anaskan nga agtultuloy ti panagbiag. Kasladyak amunoan niya ti rumbang nga aramidan. Itatawanan ni Papa. Vanessa, adaak laang itisibay mo. Saan ka abaybayan? Ikarik dayta. Agyaman ak, Loretta. Agyaman ak. Ta itilaksid ti paspasaram iti agdama. Kat di na pinaybayan. Agyaman ak. Natali mo daw ni Yaya Claring! Umay ka, Vanessa! Arayatol ta ni Yaya Claring! apay asaan ka amatagtagarimin do? Anya ti pampanunutam. Itataawanan ni Senyor Ismael. Anya nga tanti mapasamak.
Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti atap tayaw, amay sa ni senyor kadag iti adda iti likudan ti operasyon ti pagminasan. Nga inutan anang dadael iti lugar tayaw. Iso apang panunutag. Noan niya itan ti mapasamak, tawan betten ni senyor Ismael. Ay, jak ammo mindo. Jak masungbatan day ta sa ludsud mo. Jak ammo noan niya ti mapasamak. Marcela, Ngamkas iti kanayon nga ibaga ni Mateo nga anak ta. Nasken nga agbalin tayo latta nga alerto. Agridam tayo. Tasaan tayo nga amunoan niya ti sumangpay apagteng dito'y lugar tayo. At damadmadlaw ko kada kayo nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manuel? Masansan nga da pa panamita. Di mo mo't ibagbaga kanyak. Nay, kaano pa'y nag-interes ka iti papapanak, anak ko? Nanang, madanaga na klaang. Da kayo ti kanayon amang ibaga. Delikado dito'y lugar tayo itan. Kasanon na dati dakas sa mapasamak kada kayo. Manuel, anak, anya kumangay mo tidaka sa mapasamak kanyak. Saan tayo ang maibaga dahi tananang? Iso ano mabalin ko ma? Manipod ita. Ibagayok anyak no sa dino ti papapanan niyo. Saan kaya basta rumwarlatan dito'y balay? Di mo ka dinadlaw, tatang. Manipod pimanaw dito'y lugar tayo ni senyor. Aging gaan na damag tayo tinakas ang napasamag kenkwana. Ken manipod na ospital ni Andrew. Nagtalinaed ana uli magtilugar tayo. Nenay, huwag nagpaisuan niya. Kinaawan tinadlaw tayo alalaki nga agbasak-basak dito'y lugar tayaw. Gaputan na labit ang napanday ti lugar anak ay sagmakan ni Senyor Ismael. Tatang, Anya? kasta ti atap ko. Isu nga adda na pasamag anadara arangit iti dayja lugar anak ay sagmakan ni Senyor. Gaputan mismo metlaeng adag iti boyot dati nagrarangit. Diyos ko, adda posibilidad day ta nga imbaga manakaw. Isu nga rod anas ka na maduktalan tayo. Noan niya at talaga tinapasamak, tatang. Kat daytoy ti kapintasan na gundaway. Ngamin, awan pa'y ti paggad amarik na tayo ita dito lugar tayo. Gapo iti napasamak kin ni Senyor Ismael. Kan iti kaadda ni Andrew iti ospital. Loretta, anya nga tan tinapasamak ka ni Yayak Laring. Madandanaga, Madama pa lang as asikason dagiti doktor, Vanessa. Diyos ko, anyan da ito yung mapaspasamak. Sabay la kuma. Paepekto lang ti danda ni Dina pampanangan idi malamlamayan pa lang day di senyor. Loretta. O sige, ipapas mo ti agsangit, Vanessa. Saan arumbang agdanda nagkalatan? Ipapas mo ti agsangit. Adaak lang ditoy. Imbilang ko nakaslainak ni Yaya Claring. Isun ti binigbig ko nga ina. Sipon na daan akiti nakam. No labsan ti agsarita. Nasa asidagtirik na ni Yaya Claring. Ngam iti da di papak. Vanessa? Kay tabtabon pa'y laang da di papa. No dadaka sa mapasamak ka ni Yaya Claring. Diyak mo na mabalak nga klunan ti amin. Diyak mo, Loretta. Napintas nga agpay so dito agundaway panagtignay Mateo. Podno day ta, Manuel. Isong ibagbagagkan ka, taam mo mat arabila ang makapagtignayak. Mateo, No may kagumaan nyo kadagiti kakadwam ti mapan iti pagminasan. May mayat manen. Mateo, pasensyakan. Ngam kasayatan siguro no saklatan. Diyak kay tagikuyog tamangan kit din isupay ti pakaisagmakan da. Manuel, Narigatan. Iso asaklatan ti mangipamuspusan iti amin. sige Manuel. Si katagtignay iti aldaw. Siyak iti rabi. Nga maganag ka, di mo itulok nga dada ka sa mapasamak. Ne,
Mabit lang, Mateo. Ni Loretta tumawawag. Saan ko maklon na ito'y Loretta? Saan ngagpaiso na ito'y? Saan? Vanessa, Anya na ito'y atrahedya dimtang itibiyag ko. Imo na day di papa. Kay tabtabo na laang. Ita, ni matiyayak laring. Anya na ito'y mapaspasama kitibiyag ko. Apay kastoy matan. tsaka mo, Vanessa. Saan ko ang masumbatan na ita asaludsod mo? Anya darami na kita, Loretta. Ibagam. Anya ti aramid. Vanessa. Sigurado ka kadi iti dayta nga imbagam, Mateo. Ni Loretta mismo tinangyawag kin ni Manuel. Bayat ti panagsarita mi, nanang. Inyawag na nga da iti ospital. Kaputain taray da iti ospital ni Nanak Laring. Kalpasan akilat-latan anatalimu daw iti kampusan to. Diyos ko. Kat sigun iti inyawag ni Loretta. Awanin ni Yayak Laring, nanang. Anyan ti kasijay anapasamak. Kat no kinasaritak pa'y ijay kampusan to ni Claring, apaman anay tabon ni Senyor. Nagpakadaak pa'y kankwana, nga umuna kamin kinitatang mo. Nanang, Apay akas jay matan tinapasamak kin ni Claring. Apay. Mabait laang, umayan. Ay, Helen. Ne, sulitan. Apay akas ta ti jar mo nga imay ditoy. Ay, sumrek ka. Ay, agyaman ak, Helen. Sulidan, anyat napasamak. Naggapo ka di iji tabon tay jay nga Ismael. Wan, nakitabon kami. Kaspa nakipagrik nami kan ni Vanessa. Hanggang, saan ati maipapan iti tabon ti umay ko ipakaamukang ka. Anya nga ruti bagam sulidan. Apay akas ta ti jar mo asimbang pad diti pagnanaadak. Helen, awanan ni Claring. Anya ti kayat mo asawan solidad. Natayan ti kasingin mo. Anya? Day tati agpaiso, Helen. Naatake ti kasingin mo. Kalpasan ti tabon day di Senyor Ismael. Anyan na ito'y anapasamak, Marcela. Nagsarunumutin anapukaw da Senyor Ismael kan Claring. Ay, nakakaasi ni Vanessa. Kitaam, di napulos adaywan tilungon ni Claring. Banag adi na inaramid, ididay di ama natin nakamasayag. Mindo, Madlaw anapatpatag ni Claring kan kuana. Ngam itiday di Senyor Ismael. wan nga ron. Anyan, nakakaasimat ni Vanessa. Payakas to'y matan tinapasamak. Saan laang aduble? No di kat nalablabas pa'y ti saam alaklak aman na itaagon daway. Sigurado na ita, Marcela. Iso asaan arumbang abaybayan tayo ni Vanessa. Andi ngayon tayo, akas iti panangandingay, ken panang tultulong na kadatayaw nga agkakalugaran. Kaya't ko ti mapandita pa kalamlamayan ti kasingin ko. Kaya't ko ang makita iti maudi agundaway. Ngam, nasken alapdak ti bagiik. Saan arumbang ang makita dak? Sa anak kasakana, iso alapdak ti bagiik. Tinasayaat, pumanaw akon ditoy. Tamangan na dapay makakita kanyak. Kat sigurado amas daaw da.
Kaputag kakaingas kami launay kaniklaring akasingin ko. Nalakos tila dingit amarikrik nakita akan ito. Ngam, daskan ngagbalinak anatibker. Saan arumbang apailuyosak iti marikrik nakita. Well, naskan ngagbalinak anatibker. Inton rabiin ti maudi apan nakalamay ni Clareng anak ko. Kumusta ni Vanessa, tatang? Ay, napalalo tila dingit na. Nadnadlaw ang napatpatagkan kwa na ni Clareng. Ngemday di amana. Ngamen, di na pulos mapanawan ti lungon ni Clareng. Naimbag tanda ni Loreta agayam na amangan andingay kan kwa na. No adda ijay ni Loreta. Kasanon ni Andrew? Adda ka no pribado a nurse ang mga asikaso kan kwa na. Anya? Kasta tinamuan mi kaninanang mo anak kao. Mapan kayo ka di makilamay inton rabi, tatang? Uwen anak kao. Talaga amapan kami iti inam. Tapno maandi ngay men ni Vanessa. Agyamanak. Tanaam mo kiti information. No sa dino ta ayan ti silid ni Andrew dito ospital. Daytan ti silid na. Sumra ka kiti silid na. Nakakidam ni Andrew. Madlaw anarnagan. Madlaw pa'y laang dagiti donor na. Gapo iti pan nakadisgrasya na. Nagkote. Amangan numakaring. Saan arumbang amakita nak? Pumanaw ako nito. Nagsakit na Marcela. Nagsakit na ito yan napasama. Vanessa, balasang ko. Imo na, ti amak. Kalpasan na. Ni matiyaya Claring. Anya da ito yung mapaspasama kitibiyag ko. Kaya rigak na tanti na ilunod. Gapo iti kasto yan napasama. Saan, balasang ko? Di mo panunutan ang nailunod ka. Nana Marcela. Laglagi pam. At ibiyag kat mayarig itinalawa at tao. Ado ti posible ang mapasamak. No nalinak, makuna ang naanayas ti panagbiag. Ngam nun apno iti daluyon. Pasig aladingit ken sakit tinakam ti mapasaran. Nana. Ibagatan at ibiyag mo ita. Ket mayarig iti nadawal at tao. Napno iti daluyon. Ngam saan ka nga agdanag? Tadumtang tigundaway nga agbalin matlaang analinak. Ket mamimpinsanton amapunas dagiti saem amapaspasaram. Mabali na sa anak pa ilamapan iti ospital, Vanessa. Sana bali. Tada mga asikaso ka ni Manong. Sige latan, Loreta. Kasapulan na kay JJ kabsat mo. Angam, kasanukan. Di nakpagdanagan. Kabailak da ito'y. Awan tidak sa mapasama kanyak. Sige nga, Rod. Ngam agsubli akmatla dito mansyon. Inaklabit iti ospital. Agsubli kadagos, Vanessa. Claring, kasingin ko. Anyan ti kastoy ang napasamak. Kalpasan tinaunday apanawan
Kastoy pa'y tinapasama kita. Ta nagsubli ako dito'y lugar tayo. Mamati ak nga amom anasakit tinakam ko kan ka. Gapo ka dagiti pagteng itinapalabas. Mamati ka manuan no saan. Napakawan kan kasingin ko. Nagsubliak dito'y tapno ipatungpal ko ti panggap ko. Ngam, jak ninang nama akas to'y matkaya man timpasama. Jak pulos. At datapo itilikodak. Anya ti mapasamak iti panagkita da Helen ken Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Daluyon!